Masih bani ya. Langsung minum nyi nggih. Langsung minum. Men sing kocok nyi. Aduh, men kudiang men jani sangit. Jani kocok yuk. Ulah. Jani pertanyaan ya. Nah. Nyén adan bapaké? Sengkrek. Wah! Jani implementasinya rudal di Israel tuh ngidang. Wih, wah. Macamnya nggak itu? Terus semeton pandai nggak itu? Semeton pandai di Israel tuh nggak itu? Oke. Nyén? Cang balang sangit, Beli. Nih, itu turah. Bener sengeng kono. Sangit nyi. Ah. Iya, nyi kan milu nggak ya? Dija? Mai di jaban pura kéné Dalem Pandé. Milu. Iya, mai nang atur ayah ibu kan milu. Oke, tuh. Ah, pesuang, Bo. Jani pesu. Iya, oh, jani pesu, jani pesu. Ben, ben mani nyi pesu tomplok montor nas pohon ini. Mai pesu. Yé. Bepesu, Cang. Ada. Engkén. Ya, ngorin pesu, bepesu pelih. Udah aja nemles ya pesu. Kéngkén apa pesu, ada nak pesu makelod dah. Aduh. Apa, cendrawan? Maksud yoé, pang ada ciri nyi pesu. Pang ada ciri pesu, imang pesu, kocok malu mara pesu. Oh, kocok malu mara pesu kéto. Ah. Aduh, ampura Ida Dané sareng sami, tiang ngocok dulu. Ngocok apa? Iya. Ngocok langsé. Oh, langsé. Ibi nak ora nak. Ketawang. Kén langsé, eh. Langsé, sing ada ring ngocok. Eh, anggap kowe ada langsé. Eh, tuh, lengah kan. Lima kan, kan, wang, cek, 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 cek. Pus, ya, namanya. Oh, dah itu. Nah, nyi, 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 nyenem yo, nah. Mencing ijo. Cang ngabang ngaliang yo iyeh malu. Cang yo lagi iyeh, cie lagi lagi. Yo ngali iyeh ngoncang iban cang. Nyi nak rengah pada di Progino mau denger mana-mana pesu. Heeh. Pangeno bener pedabuh mengamel. Mengamel. Kan pedabuh. Apa sing pedabuh? Apa tepuk situ? Tukang keyboard. Tak tukang keyboard kawé ngoyong di gamel né to madan tukang penabuh. Oke. Aw. Nah, nah. Ning. Megening. Aw. Megening apa? Ih. Gending lagu ajib. Hah. Kada nyi upacara bendera nih. Megening. Aduh, wah, lagi desa rai pesu, gending né biasa-biasa. Oh, né biasa-biasa. Ah. Nah, nah. Tunggu sebentar ya. Biasa. Amis. Biasa, biasa. Dija ada desa rai mengening biasa, biasa. Ya, ya, ngoren gending biasa. Oh, udah Pak Wayu ngalih Progino kok kéné. Nah. Sing kéto sing maksud cangé. Gending né biasa-biasa, gending kén desa rai kéto maksud cangé. Oh, kéto. Ah. Dadi gending léna. Wah, gending apa gending? Gending cara di TikTok-TikTok atau. Gending apa né, Cén? Gending apa dana? Rasa gebu, rasa gebu. Rasa gebu. Coba di TikTok ada gending rasa gebu. Ada, centang, centang. Megending ke rasa gebu né kena. Rasa gebu nema. Ada. Wah. Nyet nyiken dueg, nyet nyiken dueg. Kéngkén? Rasa rindu né menggebu-gebu kéto. Layang-layang to, rasa gebu merindu-rindu. Bedabeng. Bebadeng. Nah, nah, nah. Masak gedenang. Ah, kemana? langseg punduké. Gel. Neng, neng. Lawan. Itu mati. Untuk bakat. Iya. Ada. Yang tiang tuh, yang tiang tuh. Yang tiang udah mau tepuk tangan nih, Mai. Iya. Ada. Mi. Jemak, Mi. Bukan jemak. Sing jemak, Mi, matur beno, pusingan. Udah. Mi. Mi. Masih bani ya. Aduh. Jang Mi nak pantat nyi. Jang pantat nyi Mi nai. Jemak Mi dah pantat Mi. Ula, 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 ula. Macerot, nyonyo. Tumbén, tumbén dia nepung ada nyonyo jalan-jalan. Bin meneng, bin ngenunang nyonyo nyi. Melang nama dami mangigal tekak malu BH. Boh. Boh nganggon BH. Nganggo. Seken. Waduh, nyelodi. Yé. Anu, beceni. Apa? Ibu ngemang sama kau. Itu ini. Nama lekati. Jangan, Bu, nyonyo jangan. Saya bisa nyonyo, sila nyonyo, Bu. Nyonyo ni, Bu, gedé sih, Bang. Eh, tadi. Ini nyonyo opak ni kan bapak ni boleh ngerti. Oke. Bila ada awak bola mat, bola meng kene. Heeh. Matur malu. Matur malu ke dané. Nggih. Nunas pangampura. Oke, teh. Nggih. Dua gantian ring itu dané sareng sami. Apa? Nggih. Dua gantian ring itu dané sareng sami. Baca amis cak bungut ini. Amis. Jadi banyu ordo ini. Engké. Eh, ini di gumi anak nih. Bo, tawang. Bawa apa kalau udah mungkin cak dua dia mungkin ririh ini cuma jang kelirian ini cuma do mai kopi sago edeng kedua ini. Sombong kayaknya di lemo sombong adanya tau. Udah paling apa? Cang matur ento dané nam, anu, atén nak medarsana. Betawang kan nak medarsana, apa nggak sama? Liya, liya, nak matur kéto, pengurus-pengurus cang jemaah kéto pasti malu. Niki apa nih? Anggih, dua gandring, Ida dané sareng sami kéto. Sing jedu. Hah? Sing jedu gan. Apa? Ai nggih, nawegan titiang, nggih, duwegan. Nawegan. Ah. Berarti cunguh tangan, ya. Angga peleng ninga. Cunguh ninga. Aja nih gitu nih. Mangkal melang ibu naya awak dadi pengayah, disiplin, melajah bener disiplin. Yén puniki mulai jam 8, jam 8 penuh bedini. Sekeselin namanya ngapa pun repot nih masan Rerain nang kéné nah. Répot cang beli. Apa répotnya? Yé, cuma cang ada nak nganten, ada nak mati. Di jauh. Di semua. Iya. Keponakan nganten cuma. Oh, keponakan. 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 Nah. Bedinga cang ni. Apa sing tinggal? Ada. Oh, keponakan ni nganten. Keponakan tiang nganten itu. Iya. Ampura. Ni malu. Lama tiang. Né malu keponakan nyi cén, atau keponakan nyi dajan umah apa di luar rumah? Keponakan dajan umah apa di luar rumah? Nah, di jata, Bu? Ya, adi kemo, adi kemo medakon. Anjing lah keponakan. Di luar rumah. Oh. Di luar rumah, kan. Tawang cang keponakan nyi di luar rumah, tawang cang. Tawang. Mara maan jodoh. Udah wayahné. Bo wayah saja né ko. Ada muni wayahné. Aduh. Iya, bunyi. Oh, mara nganten. Mara nganten. Ih, uli dija juang? Uli joh. Wah, montor ramén bajang-bajang itu di Perian liun si joh nyuang nak. Yé, jumah tiang nak wénten pararem nika ada awig-awig nika jumah tiang. Di Perian. Heeh. Ada awig-awig. Ada awig. Kéngkén bené. Yén jumah tiang yén nak nganten to ten baanga nyuang satu banjar, apalagi satu désa. Patuh kan cara bikinnya. Oh, sing patuh ya? Di lain. Heeh. Sing ada awig-awig gitu. Nyuang satu banjar dadi, udah sing dadi. Itu sing dadi di Sing baanga ya. Sing dadi nyuang satu banjar. Yé, yén jumah tiang baang ten yén nganten ten baang nyuang satu banjar. Apalagi nyuang balé banjar. Balé banjar nah juang. Néné malu mirip kéné, mirip ampura Bu sareng sami niki ten tawang tiang masih mara dingeh tiang niki. Di Perian totonan, satu banjar tuh satu soroh. Cara dini baru semeton pandé kita onyang sih. Aing ada lén. Oh, ada. Ada. Nah, ya sih itu mirip, onyang nyamo mirip ada misan, minon. Di luar tuh ada masih. Oh, apa gitu adi bisa ada pararem saklek gitu adi. Oh, sing baang nyuang satu banjar. Ah. Ngeladén sing ngidang. Ah, banjar juang satu banjar sing ngidang ngeladén. Patuh kan nggih. Patuh ya. Oh, nyangkit. Oh, apalagi nyuang anu satu désa. Satu désa. Sing dadi. Sing dadi, apalagi nyuang kantor désa sing masih. Nyalih nyuang, nyuang. Nah, banjar juang sih asén sing bangun. Nyalih nah banjar juang nyi, nying lakuran ngukut bau mapi kena bising. Ya, nyuang ke bagian ngelod dan ke bukit di kota Bangau masih. Ini sekane. Nggih. Di bukit. Pararem nika jumah tiang. Oh, sing dadi nyuang bagian ke daerah bukit tuh. Ke bukit. Ini malu di daerah bukit tuh linggah tuh bagian apa tuh? Yén jumah tiang nganten sing baang ke Tanjung nika. Oh, yén nganten ke Tanjung sing dadi. Sing dadi. Dadi sing. Ulung yén. Ngajar nang sing masih baang. Kija. Ke Buleleng. Buleleng apa? Daerah Kegigit. Sing baang. Aing. Yang nyuang Kegigit. Metatun. Nah, yang begitu sih yang nganten, memang nah diolas nah. Di tapan nang dauh-dauh nih juang. Di tapan di jalan. Ciki. Duh, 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 diolas. Caki basang jam. Coba beli. Ulian anu tiang apa dana, repot nika wénten nak nganten nika pun anu kondisi tiang diturunkan, kesehatan tiangnya diturunkan. Apa? Kesehatan tiang diturunkan. Nah, perlu kesehatan itu di jangan di punya nyuh, eh. Sing drop, paten drop. Gelem nyine gitu lain. Pas kesehatan saya diturunkan berkata-kata masih nyi. Oh, nyi gelem nih. Gelem. Iya. Ada gelem gedé, iya. Uli pidan gelem? Uli telun beli. Ih, ada sing orang di. Udah jangan orang gelem kan tuh. Bahkan beli memeriksa aja ke dokter. Oh, tahu maksud cange kan dia ajak ke dokter. Bawa ke dokter. Bawa. Ini kan orang aja dokter ya. Takon dokter, "Pak Dokter, Pak Dokter, tiang gelem asaniki, Pak Dokter, napi ya sakit tiang, Pak Dokter?" Kejang tiang dokter, dokter pirsa ta tiang ken dokter, Bu, cek, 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 kejang. Kene betne dokter. "Dek Rai, Dek Rai, anu sakitnya ringan, Dek Rai." Agak ringan. Ringan orang sakit. Ringan. Oh, begitu. Perlu sing opname nyendek, kejang. Oh. Ulian gelem nyi ringan sing perlu opname. Cukup nyi rawat jalan ke jumah nyen segar bunyi gitu. Oh, karena gelem nyi ringan kan sing perlu opname. Ulian rawat jalan. Boleh gitu. Ulian ya. Dekat jumah. Langsung yang beli koral, semen, pasir. Apa tetamben selang, cetok. Ompreng. Nah, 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 baru nih. Nyi gelem nih. Gelem. Yén magelem nglek-nglek meli pasir, meli semen, meli koral. Hah? Anggon nyi kéné. Coba anggon cang luluh kan ada jalan né bongkang, coba plecer. Cang ora ngerawat jalan, cang dokter. Aduh, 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 aduh. Engké. Aduh. Engké. Oh, dari ini ngerawat jalan. Oh, ada jalan bongkang, to plecer. Iya. Kok pidan nyi ngerawat jalan? Ketelun, ketelun tiang ngerawat jalan. Seger. Ah! Nu cang gelem. Coba lantas kéto kudiang nyi bani, hah? Kudiang nyi bani. Bén, cang kema sik dokter klompen. Apa? Klompen. Sing seger sambanan. Komplain, klompen. Oh, komplain cang kema. Pak Dokter, Pak Dokter, kari nika tiang gelem, Pak Dokter, ketelun, ketelun tiang ngerawat jalan, nu masih tiang gelem. Kéngkén keneh, Pak Dokter? Tak ngamis bungutnya. Mau kéto kéngkén bener, Dokter. Nah, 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 jani kal bangsa nyi catetang obat, beli di apotek nyampe ngal nyi seger. Apa catetang obat? Banget yang catetang obat. Apa tuh? Srep. Hah? Srep. Catetang obat? Srep. Resep, srep, bungutnya. Resep. Resep. Coba bang cang resep. Aduh, nih, imbong cang nyi apa adané? Sirup, minum nyen jumah, katiang yang. Oh, misi sirup. Sirup. Begitu lantas. Mulih, cang. Langsung mulih. Mulih, antar jumah langsung minum cang sirup. Pang ngal seger. Siap kan ada tulisan di kulit sirup. Apa? Dikocok dulu sebelum diminum. Kak minum cang malu ya. Kak cén kocok cang ya. Kéngkén ya cang ya. Langsung minum nyi nggih. Langsung minum. Men sing kocok nyi. Aduh, men kudiang men jani sangit. Jani kocok yuk. Ulah. Kudiang nyi ngocok di tengah basang nyi. Sing yo ngolahnya. Seger. Hah? Seger. Eh. Sing seger. Masih cang gelem. Demen atin gelem sih nyi tu. Ah, ada. Begitu lah, nah. Gedeg basang tiang, Bu. Jeg kurenan cang ajak cang kema. Pas kepalan ya. Ajak kurenan jadi kema. Kurenan cang ajak cang kema. Ah, begitu. Pak Dokter, Pak Dokter, tiang kari nika jeg gelem, Pak Dokter, mangkin kurenan cang ajak cang niki, awas tiang sing seger, kata tiang. Wih, begitu. Ya, awas tiang sing seger. Bener loh. Bener. Opak kita ini nih. Oh, opak dokter. Dokter. Oh, begitu. Sing tawang tiang kurenan cang mangkoda dokter. Engkén. Dokternya ditu. Ah. Cang dini. Terus? Kurenan cang durin cang. Engkén nih. Kéné yo, kurenan, Pak Dokter, Pak Dokter, niki kéné. Pak Dokter, Pak Dokter, kurenan tiang kéné. Begitu. Ngerti, Pak Dokter. Engkén mana? Oh. Ada. Oh, begitu. Takonnya cang ke dokter. Engkén. De Rai, De Rai, nyi kéné, nggih. Ah. Apa arti kéné ya? Sing nawang kéné nyi. Eh. Stres ya, Bang. Apa? Stres. Stres. Oh. Wih, satu macam aja, Pak Dokter tuh. Satu macam, macam-macam. Nah, di dia na periksa. Ya, di dia no. Satu macam. Ya, ngajak liu. Macam-macam. Ada. Sing oké. Melengah nyi adané to. Melengah adané nyi. Kéngkén carané pang seger ya. Ya, nyi seger, pang nyi seger. Terus yang itu, pola makannya harus diperbaiki. Oh, pola makan. Harus makan makanan yang mengandung gizi. Oh, yang mengandung gizi. Benar. Modelnya? Mengandung vitamin. Oh, vitamin. Vitamin apa, Brada? Ah, vitamin A, B, C, D, dan lain sebagainya. Oh, gitu. Ngalih vitamin itu di buah-buahan, alih. Di buah-buahan. Ah, yang alih nyi vitamin A, ala di buah ané huruf depannya A. A, apa modelnya? Apel. A, A, anggur. Ah, topes dua. A, napi A, bén? Apel, apel, anggur. Anggur, bén, A, apel, bén. Sing, apel. Terus, kena liu apel. Bén apel, bén anggur, bén apel. Liu. Vitamin B. Yang vitamin B. Ada di buah nih, huruf depannya B. B. Contohnya. Apa? Biu. Ah. Bangkuang. Bangkuang. Blueberry. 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 Oh, blueberry. Masih pesu loh, ini dah. B, B, bakwan. Sing bakwan tuh. Sing. Begitu vitamin C. Ah, vitamin C niki nih macam-macam niki. Ah, ini macam-macam. Contohnya cerlagi. Ah. Cerlagi, cocok. Cerme. Cerme, nah, pas. Celimbing. Ah, apa? Celimbing. Jodoh buah celimbing. Ya, buah ini babucu tuh ada celimbing. Iya, belimbing, celimbing. Oh, belimbing. Ada bén, Bu. Apa? Buah jako. Apa tuh? Celuluk. Ah. Beluluk. Melengah. Sampai itu harus makan ikan. Oh, nih. Makan ikan. Aw. Cang bo makan ikan ya. Apa? Hah? Mau apa? Meli lélé, bukan? Ijo. Meli lalap, ah. Meli lalap nih. Hah? Meli lélé. Iya. Dagang lalap nih. Nyén. Nyi. Oh, cang. Cang meli lélé. Kéngkén banyak meli lélé. Mas, mas, saya beli. Dija ada paha lélé. Yé, coba meli ayam goreng, pasti takon, "Mau paha apa dada, Mas?" Pasti kita. Men? Cang mau kita kan pahan lélé. Kéngkén bener dagangé. Bingung dagang. Oh. Bingung, Mas. Lélé né matah cang abang. Kéngkén bener. "Mbak, Mbak, mana paha lélé sami, Mbak?" Kéto cang sing masih ngerti. Kéngkén bener. Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan, Mas? Di sana saja nah benar, cang ja paha kakak cang. Nah, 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 nah. Begitu kéngkén dagang. Hah? Ya, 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 anu, ya, ya, Mas, saya goreng lelenya, kéto. Goreng lélé langsung. Goreng, goreng lélé, goreng, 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 kéto lebeng lélé. Lebeng. Ini, Mbak, lelenya sudah matang. Oh, begitu. Ya, ya, makasih, Mas, kakak cang. Jemak cang lélé. Maknya lélé. Kalau makan cang. Betul, betul. Baru ko makan. Kéngkén. Kumis sing misi ya. Aduh, kumis sing misi. Coba, Bu, meli lélé sing misi kumis, kéngkén perasaan, Bu. Berarti lélé cacat cang bang tuh, Bu. Mas, kecang. Mana kumis lelenya, kok tak ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, kecang. Pui kejar, Bang. Dikit cang yo. Jejeh deh, yo. Jejeh deh. Iya, bener, yo. Isi ya, cocok. Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Alah. Oh, nak lélé sing anu, sing makumis lélé luh lah. Itu caranya. Itu caranya, Bu. Oh, yén ada orang lélé. Lélé yén goréng léléné. Yén nu ngatut kumisné. Berarti lélé moni, Bu. Yén kelés kumisné. Lélé luh. Oh, pas, pas. Katiang cang. Nggih. Ya, ya, Mas. Makasih, Mas. Kalau begitu, begini ya. Hah? Jadi begitu begini ya, Dena. Pernah ngomong, nggih. Yén cara Bali, yén kéto, kéné nah, kéto. Yén kéto, kéné nah. Kalau begitu, begini ya, kan kéto. Ngerti, nah. Aduh, nah, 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 cak Bu ngerti. Yén dot nyi seger sing to, sing olahraga, jani kéné carané. Yadnya Bu majalan, dini di Pura Dalem Pandé, dadong nak orang atur ngayah, yo. Kéto. Au. Kau ini. Kau dadong, Bu? Ya. Gelut ya. Dong. Dadong. Wah, nyi dadong gelur-gelur. Kéngkén. Aduh, jadi gelur-gelur nyi kesemeng nyi gelur-gelur sing pesu ya. Kéto, kéto. Iya, dadong tuh nak pragina. Iya, saja. Dadong tiang nak pragina. Uli tengah basang méméné, baat. Apa? Apa benar gitu? Seni. Oh, bahasa Inggris tuh. Ada nak teko. Ih, dadong. Sing cang. Iya. Dadong ci teko. Dadong kan kondén teko, ya né bo teko ya tiang. Tiang listrik. Ndak ngakon dadong. Nggih. Dong malu-malu nakon dadong. Nih, kene. Uling tunian ya dingeh ya nyangkik-nyangkik ya. Keneh ya kan duweg kan. Keneh duweg. Né inan cecimpedan wewangsalan bebladbadan sesonggan. Wah. Peparekan cecangkriman apa? Bisa, Ci. Loh. Nek orang di Maro tuh bisa, Ci. Gadang-gadang buah bonine. Hah? Boni nguda to. Ye. Aduh. Cici ngorta ada tau. Maksud cangé ngetes nih. Tes iya jadi. Hah? Apa kates? Apa kranane cicing ngetel posne? Plih. Adi. Hah? Cicing rabies. Plih. Wah, cicing gelem to. Plih. Cicing buang. Plih. Krana cicinge sing bisa mekecuh. Iya. Sing apa mekecuh? Yen ya bisa mekecuh kan sing bang sampai ngetel. Maro bok kan bungutne bok kecuh. Cicing mekecuh. Nah, cecimpedan cang lah kanggo ya kena cang. Itu nah, cang lah simpan masih. Nah, apa? Apa ada cicing nih? Cing. Nah, cicing kudu batis nih. Pat. Majalan meneng kaja, ke dajane kal belok kanan, bin kudu nu batis nih. Konyang abo batis nih. Konyang abo. Yen konyang abo papat. Pat. Pelih. Lho. Memang nih batis nih kingsanan besik ya. Wah, ada nang kingsanan batis. Nawang ya. Batis, batisnya mah kaki olah deh. Onyang dila batis nih. Bin pat. Pelih. Bin kuda. Bin telu. Lho, kok bisa bin telu? Hah? Apa ngencah? Boya nak kalau majalan, kengkene ngencah. Kene nak majalan ngencah nih, Cik. Eng. Bin kuda nu? Bin telu. Kok bisa bin telu ya lengah-lengah? Anggon leting ya bin sik. Engken ya? Majalan jadi ngajalan. Kalau kipak kangin jadi nih, sering. Ada derak dengan gelot. Kan langsung pasang leting. Ting, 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 ting. Kasih kita domplok derak maksudnya. Cicing pedan tai blék wah. Masa ada cicing ngleting kok kéné wah. Apa yén kéné pejalané tuh cicing mejunin plastik tuh. Cang lah cicing pada apa sing kena cang orang. Ci bisa. Lho, nah, apa kranané siapé suud ngamayeh nyengengek? Plih. Konén nak masaut ci. Mbok kemik-kemik bungut ya. Konén. Nak berpikir dong. Pang liu lah nak mayeh. Plih. Banyak tuh ya nih. Plih. Siap, siap. Plih. Suud ngamayeh nyengengek. Oh. Suud ngamayeh nyengengek. Ada itu? Nyengengek tuh ya nak berpikir ya. Apa pikiran? Suud ngamayeh kok sing taén ngencah raga gitu. Wah, ya siap berpikir ngencah ya. Makanya saya ngamayeh ya sing taén ngencah. Oke. Tuh pikir kan ya, nak cang lah cicing bener. Aduh, pernah cang. Nyi, bisa nyi. Coba nah. Nah, masalah siap deh. Barang pikir jebos niki. Wih, wih, wayah nih. Dijo siap medem. Wah, halo dah. Dijo. Aduh. Di Bembang nih. Eng. Dur temboké. Eng. Punya Jepun nih. Eng, sing. Di balé dangin. Sing. Jauh. Di kandang nih. Hah? Di kandang. Hah? Dijo. Sing. Hah? Dijo. Siapa medem di kenahné? Loh, hah? Adi di kenahné di? Kenahné medem, kenahné sing yang benyo anu. Yo. Yo nggak kena dijo nak sing medem tuh. Dijo ada sesimpan saklek bangko kéné. Sing ada mendidik yang bedik ya kéné carané jani Dék Gilang. Nah, bensin nah. Apa? Bensin, oh, bensin. Nah. Nebak apa yang majujuk, yang medem, yang negak, yang majujuk. Oh, mabading. Mabading kanan. Nak mabuk. Sing. Nak negak sepeda nuncep di cariké. Sing. Duh. Nak nelayan pandega ngalih bé. Sing. Yén majujuk. Yang majujuk, yang medem. Yén nyongkok. Yén negak, yang majujuk. Sing namang. Apa tuh? Lolot cicing. Ada. Eh, jelema bangsat iku lolot cicing apa nyi mai kejelai? Eh, ah, bisa ngomong. Yén majujuk, yén majujuk. Majujuk ya medem. Yén negak. Negak ya majujuk. Tadi bisa gitu, Di. Ada cicing meracang cicing nih. Nah, nah, engkén, engkén. Ya, coba cicing majujuk. Majujuk. Majujuk kéné. Oh. Kan medem. Yén ya negak. Yén negak kan majujuk. Wah. Eh, pergi do tai nyi. Asal boya mesuan cimpedan bawa gedebek basang cang mah. Gedang gitu lah. Telah ji ulah-ulah ji bon ini dijelai ya. Sana apa ulahnya meh kayak lolok cicing apa nyi mah. Ini Dék Gilang nih, Dék Gilang calon pregina nih. Mai, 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 malu ah. Mai. Mai. Nah. Kenalan malu. Ya, Cuk. Cek. Nyén adané, nyén adané. Kadék Gilang Monto kan? Sing lah ulah-ulahan adan bin bedik kan? Sabar, sabar, sabar. Cek lagi. Nah, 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 nah. Cek lagi ngantem kan sana nih. Kelas kuda apa? Dija masuk? SMP. Apa SMP? Bungut sih. Kelas 1 apa? SD. SD, SD itu singkatan dari apa? Abang sing. Lah. Padahal yo sai-sai ke sekolah SD. Lho, masaut dia. Apa singkatan SD? Nawang sing. Nyapa? SD singkatan dari sekolah dasar. Nah. Sekolah pondasi ya, Dan. Lho, tadi sekolah pondasi. Dasar. SP atau enggak? Oh, SP. Sekolah dasar kelas 2, pang kuda sing naik. Wah. Tadi pang kuda sing naik. Naik, naik, naik terus, oh. Suud kelas 2, kelas kuda? Kelas 3. Suud telu kuda? Pat. Apa? Kalau bahasa Inggris. Nah, kalau bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris petekan sampai 10 gen? Sing. Nah, berarti jawabannya jujur. Nah, jujur, ya. Bisa. One, two, three, four, nah, ada dua. Four, five, six, seven. Seven Up. Ah, Seven Up Coca-Cola nyamané to. Ah, sing pang tawa kene. Man hadiahnya, nah, man hadiahnya. Siapa nama Presiden Republik Indonesia? Prabowo. Eh? Prabowo. Prabowo, tepuk tangan buat Dek Gilang. Nah. Ah, mana dia? Mén duang tali. Mén aduh, ci nak malekati ci. Mana ada nak duang tali, baji. Aduh, wé nawang sing pés duang tali né. Ngoyong malu nak ngoyong lu, Dék. Oh, ya, astungkara syukuri gén, Dék, ya. Ya, bedik man rezeki sing kéngkén, sing man kéngkén. Jadi pertanyaan ya. Nah. Nyén adan bapaké? Singkrek. Wah! Ratu Betara tulah idup, Ibu. Eh, sing dadi jabat kén guru rupaka to. Ci matakon to, apa bener agané? Nih. Apa bener gila, apa bener mesti takon adan bapak. Bener nih, patut nggih. Nyén ada, nyén ada, hah? Nyén ada nih. Singkrek. Ah, sing kéngkén man bin Nadia. Mén, apa? Luar biasa. Bén, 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 bén. Adan kaé nyén? Hah? Nung lah, Kak. Oh, hah? Nung. Nung. Liu. Liu lah, Kak, liu. Oh, nu besik. Nah, yang penting seger, Kak, ajak inyo keluarga seger. Nah, rajin sembahyang, Trisandia, ya. Dadongé nu. Apal, apal Trisandia, apal. Bisa. Tai belek orang busantrum orang nah, nah, nah. Trisandia sing tawang ya tai belek. Nah, nah, melajah mané sing kéngkén ya. Coba belajar berhitung jani nah. Coba nah, nah. Ini kuda. Bener. Monto kan? Oh. Monto kan? Bén mana aja. Bén mana aja. 10.000. Kuda tak kéné jumlahné to. Pertama duang tali, mbok kéto limang tali, mbok kéto 10 tali, kuda dadiné. Nah. Sing dadi ngorin, hah? Man bocoran, ah, timpalné man bocoran. Nah, 20 kurangi 17 kuda. Eh, mbok. Ah, mbok sing makene pesu né. Duang so to. Sing genit. Yé. Ada tanya mak duang daso iki. 3.000. Ah. Waduh. Pas, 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 pas. Silih siu sing. Sing apa, Pak? Cang bisa buang meli lengis sing. Aduh, wéh, sing dadi kéto ci dapat lengah, ci nak. Emang kudiang, men. Jenik to. Coba lihat, luar biasa niki. Ingetan tetep melajar, rajin sembahyang, sing dadi ngelawan mémé bapak krama, anak kelihan tuh setata dihormati, melajah apa adané metata, gitu, suka bedik kan, nah. Ya, berpikir itu apa ya, petangan lemune gitu itu. Nah, yang penting kawigunane ada kan gitu, tutur bapake dengan. Nah, ya. Salam, salam saja bapak nah. Yen ada bapak. Lah sing grage. Yen mani-mani kengken ya, inguh hati cuma melali ke Kutuh nah. Ah, kalangan anak angkat. Ah, angkat kaki. Luar biasa, lén bagus, lén dua. Wéh, pis Pak, mulih. Sing. Sajan ulih anu tuh kengken. Pun polos tagih sih, pis anu. Nih Pak nak rahayu nih. Nah, Pak kadung buung beli lélé yang di ulian tresnan bapak gitu nah. Nah. Mau dadi, Bo. Orang makasih, nah, makasih. Sing dadi medagang, sing dadi mabuk. Nah. Awas mabuk nyen medagang. Mabuk nang jenik. Hé, Gus nih kuda minum arak. Wah, seken. Wah, dasa botol. Ih. Konyang puyung. Ah, botol niki. Oh, botol niki pun wae. Sing dadi itu gugu to, sing dadi minum. Pak kan belum mereren minum. Mereren niki. Eh, bapak mereren minum. Dijo dah nak mereren tiang di, dijo nak minum tiang ditu mereren. Ah. Ini duang gelas, telung gelas kan gratis. Makanya sing dadi nak mabuk. Ah, betul. Kalau minum boleh, jangan sampai mabuk, tetap kontrol. Betul. Pang sing nyanan merugikan kita sendiri, merugikan orang banyak. Ya, toleh tuna-tuna jani ada minum apa to, bir, kata to minum kelas atas to. Kelas bawah to. Boleh, Cang. To minum-minuman kelas bawah to. Bir, arak, whisky, tuak to bir minuman kelas bawah to. Oh ya, ketundun kedék cang. Eh, dadong hijau. Cicak ngurto, jangan urusan dadong ya. Padahal cang go mati. Ada, tengah. Eh, kau dadong. Nah. Dong. Orang tu kau-kau ni gamelin dia. Oh, gitu. Gamel, gamel. Ada mau bisa demen ngigel. Ningeh gambar gigis gini, Bu, dadong tiang cak mungkin gelem né. Ketelun opname gus né. Ada gambar di samping né cak ngelejak bangun seger. Nah, pragina, Bu. Baru teh baru gambar, Bu. Ipuan cicing makerah di pempat. Cicing makerah. Ada cicing makerah, ya, jak mau jalan di aspal langsung turun beli di motor, ngigel rejang renteng, ya. Nah, pragina, Bu. Itelun. Telun, telun, telun. Ngalih saang ke tegal, Bu, dadong tiang. Ada danyu ulung krosoang. Langsung ngigel cendrawasih, ya. Nah, pragina. Ibi, ibi, ah, ibi, ibi, ibi. Wah. Cekuk kai bong ibonye. Engken ibi, engken. Hah? Engken ibi. Ibi ada nyu ulung. Begitu? Ya peteng monyong. Ngigel. Apa ngigel? Engken. Ulung nyu pingsan ya. Aduh. Kadang cang sakti dadong dah. Agak maling dong. Asal bo dingeh munyin gamelan, dingeh nak magending. Biasa nih, subayun, subayun. Om Awighnam Astu Namo Sidang. Sembah bakten titiang dahat suci. Wih, wih, apa-apa nih, yo? Wih. Aduh, bener demen atené magending misi masangkilan. Cihna bumi Lando. Engken. Asal banyak mayatnya, buin madan Pura Kawetan. Yang alo-alo ngalap melon di sisin jalan ada melon. Punyane ada. Sing ya. Ada. Bosne pang kutus ada kajong lot ada sing melon ya jani kan ada. Halo, banyak abang dadong sing abang mulai nah. Pang ada nunas lungsur karya bendan benen itu maget nak nada ale ja i Pan Wahyu ya gangau. Sing ingat Pura Kawetan belut sing i. Engke tuh. Kal kasar kene aspal lah. Aspal, aspal baru nih dong. Oh, baru nah kawang gitu. Nah, bu pembangunan Tabanan bu luar biasa jadi itu ngenten jero pandai ngai. Kalau marut lun tiang orine. Sing ngateng nyamu pandai peluk sing pen mai. Dadong nak sebenarnya ke luar negeri nih sebenarnya. Wih, luar negeri. Ke Israel. Wah, gumi perang gitu. Kamu bangsa dia mau perang kaliain nasnya perasaan. Pokoknya gaya jelema mati yang bom satus satak mati. Nah, bang, pun nak itu mau kerah mau perang ben rudal rago delen dini mau kerah talenan aja belakang tak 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 tak. Itu lalu mebat mebat. Reng padewasa melang para janane nangun yadnya suci. Rikanjekan rahina mautama nyanggra yadnyane niki purnama kedasa. Sambil pijit refleksi maro. Di aspal, eh? Halo, masak lenyek, lenyek, lenyek gitu. Lenyek gitu, asan ke jantung, asan berarti sakit jantung deh. Nah, ya. Nah, yang penting nu ngenah seger, dong sing sakit-sakit sing. Wah, dadong kan bu ingin hidup 100 tahun lagi. Woi. Ya nanti take pangkat di wuk gumi nu hidup kita karena kalau jelek masih terus hidup rayang-rayang di tempat pules sing mati-mati yo. Liu sengsara. Liu sengsara kok sing kata. Balai Banjar Temu Wirasa, Banjar Adat Jelai, Desa Sudimara, Tabanan, seka, seka, truna, truni, santi. Suara kita santi posyandu kenyeri. Adi apal ya, adi apal. Oh, pacul itu, ya. Oh, makin bau macul. Ada cang ya apal. Lengkap ya malah seka gong remaja tuh. Posyandu. Ada kan seka gong remaja sing ada go seka anu sing alah. Ada. Ada, sekané ada. Orang nah bersebelah orin kan abang doang truk, bang penabuh. Wih. Di Dadong pergi, nah, udah juga mitaban ke Denpasar, Klungkung, ada telung truk, telung truk, bang penabuh. Kayak ngeben makarya, apa penabuh jero nge? Gratis, maya, sing. Wih. Iya, yang bo seger perlu sing maya, bo bakti ring Betara Kawitan gitu. Saja. Yang bo bakti ring Ida Betara Kawitan. Awang ki. Inggih. Asing tinandur saur mupu, asing ginawe labda karya gemah ripah loh jinawi dirgahayu dirgayusa. To né abdina batakonang, kuda laling 3 bulan ayahné pada wang cé. 3 bulan? Jak 20. 24 ini nyekén tuh di luar ben 12 oh. Nyidang makarya gedé kéné apa kadang 16 pas, menem pedaging. Bulan semangat, eh. Inggih, padudusan agung, caru gelar 11, Bu. Udah kadang lampis tekon mo. Dong lampis. Iya. Udah sana nah. Ada, ada. Kasih kena ban metek. Kena tawang ke dia. Iya, nak dasar mayatnya ikhlas, yang mau ikhlas, mitung sing kudu jenlang, gitu. Yang penting segar, gitu. Jangan makejang, pakedék, pakenyung, warga pandé, gitu. Cuma ada dong di bengkel, nama gongang, kan, nama pandé. Punya keras-keras tuh, kalau nak mau mandé, ya, dong memotoh mah kayak gitu, sing penyah kayak itu. Yang banyak kene nangon yadnya, pasti kau buka rahayu segar malu alih. Kan, ya, dan sedang samé, nggih. Oh, yang penting semangat ya, pokoknya. Duluran anto. Wéh, gitu. Wéh, lo main mau balik ujang itu jos aja. Bakang ibu aja kéngkén pada néné yang mau panen nak polos-polos. Main lo. Eh, nak Gusti Biang to, luh, luh. Iya, dia udah banana, aloh, loh, gitu, loh, ya gong, kayak. Gong, gitu, kadang apa dona agung tuh. Ya dah gong, kayak Bali nu, gitu. Kadang agung padahal igung. Oh, gitu. Nah, dok ketang to nak madan kasta. Ragané manusa pada, manusa patuh di gumi nak geginané ngadang melén. Yén pidan geginan memandé, pandé ngelah. Oh, saja. Yén nak mau perang, lan nak kesatria, pasek ngelah. Yén nak raja pidan cukuda, nak agung, déwa agung. Tuh tongosné. Tuh, sina bakti keng kawit. Jani manusa pada. Tuh. Yén ada bupati sing ya. Bupati panah sing mungkin tuh. Oh, gitu. Cina bakti ring langit luhur, sira ratu gedé pandé, sira tumedun, oh, sira pandé urip usi. Sang Hyang Indra abisama. Jeneng kan Sulasih. Suwa to sing tau. Isi sing dari sing apa tawang, Cek? Sang Hyang Indra no. Sing. Itu oh, tawang. Bagus pandé. Tumedun, puh sira pandé urip usi. Maring jagaté menawi sira ratu gedé pandé. Brahmananira sira empu Brahma Wisésa. So. Duking uni ngungsi jagat Bali puna rauh ring alas Jamurana kapetengan kabelet tenemu awan. Pada wangké. Oh, gitu. Apan? Sira pandé weruh ring gentuk pinarah pitu. Dasa aksara, panca aksara wenang puh sira nyiwa raga sakti mawisésa. Itu nyiwa raga itu. Ah, dugas kapetengan. Ida Sang Brahmana sing nyidang nepung jalan. Di Jamrana. Jamurana. Tuh, Bo. Jani kan dadi Jamrana. Kita yang mirip jeneng nak bidan Jamurana di lontar, eh. Nah, witné. Lao lantas sing di Jamurana itu Empu Brahma Wisésa. Yang ngaskar apa dan ngerdana Ida Sang Hyang Brahma Pasupati. Mijil geni awor akasa lawan pertiwi, medal senjata tetelu. Nih, Bergawa, Senaka, Paksi Kuntul. Nah, den nama saut ci kunen peragat. Bergawa, Paksi Kuntul, Senaka, nih, bawa sida Empu Brahma Wisésa. Panjak-panjak ida, Betara Dalem jani nih, angon ngapas. Pang sing nyagereng mantra kan Brahmana ring ngunjul alasa pangket bor nih pangadu peluh ragané nih abas penyanu jani alasa gitu. Senjata itu? Ah, yén mbok keto ngudiang mabanten kéné. Kok ratu ibu pandai kan lung tudung mriki ji mantra kan nang pragateng mani ratu Betara néné néné pragateng pangadu masih ayah apa tuh misi bala ganteng. Bala bungkah. Bala bungkah. Majajaitan ling 3 bulan. Obak yén meli banten né paling sing boji 1 M pun né. Oh, kéto ta. Ayah pangada peluh sing kéto. Ah, Sambilang ngigel nutur di bénjep nyaksi ningang kéné bang, pusaka bedik. Ngigel malu bin. Pang tawang apa kranan pandé, pang sing pandé nak sakti, ngorang sakti kan sastrana sing tawang. Oh. Nah, sastrana apa krana? Apa? Weruh ring genta pinarah pitu ang sastranya, apanano kang bisa mandir Sang Hyang Paramawisesa, sira pandé nyungsung sira Sang Hyang Brahma, sangkala ada Brahma Pasupati. Yén pandé ngaé uwa galuh. Oh, kata to? Yé, do kengone carita Bratayuda, Drona, Brahmastra, picanda Sang Hyang Brahma Pasupati nguwung gumi nyidang pada wanci. Senjatane to. Aw. Jani implementasine rudal di Israel tuh nyidang. Wih, wah. Macamnya ngaé to. Terus semeton pandé ngaé to? Semeton pandé di Israel tuh ngaé to. Oke. Senjata keponakan simprak lah ada kemo. Oh iya, oh iya, apa buruh kamu? Oh, berarti misan ya. Dia dua kan yang lah mémé katanya. Oke, to. Aw. Oh, lah mémé ya, mémé asli ini Intan gitu. Mémé Dadong ya. Mén simprak gitu nah gitu. Nah, iya nutur gitu marah to. Wayahnya nah sini. Nah, dong ketuang nak pekardin nak pengenan dosa yang widi wasa sing gitu manusa manusa utama nyén jen numadi ne kan ngelelidi sing gitu. Solah alon nyek nayang bakti. Nak memuyung nyén niki ngenunge wénten karya koné cang nak nyama pandai aja masih saking bengkal memuyung apa sing. Nggih. Ngaku ke nyama pandai mau talang dong mai. Ini isine mado nak Ridho Ratu Ibu sering ngenike nih. Oko jak makejang, ya nangun yadnya, pubin muspa kene nasi co puyung kena do nagih apa-apa. Men dong mai kene. Yen cara wadah memuyung antar aluh Ida Batara ngicen penugrahan. Men jadi dong. Kena do liuk nen lu. Puyung kena nangun yadnya. Hah? Moreh ngapa? Ada dadong memuyung ini mai. Nyak dimulih kan jén kan. Ada kemo lah. Nah, apa aja patut jén gitu. Nah, sing ada pipis itu nyen melon. Nyu doang ijang nak payu masih nyen sing. Nggak sira pesaing. Desi. Tuh kata anak men Desi. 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 Dan simprek. Datang rerod. Pekak rarud. Zaman Gunung Agung meletus lekat, ada linuh gede, lekat panaknya igejer. Jadi boleh nandahnya. Mau sepalang ngayah keseken ngigel tekang sing tuh apa. Engken? Sira ngayah ke griya. Ring griya dija, griya buruan. Oh, griya tatasan, ngiring Ida Sri Mpu Nampik, nggih, tiang sering ngayah rika, nggih. Sareng nggih, tiang sareng, Mas. Pengusul misalnya. Wong reres nih. Nah, aja apa sih? Nah, nah, mula aja nyi. Nak bale-bale pun tujuane lagu pekedek pekenyung. Kadang nunas ica, pang nyak ica kedek, jani pupuk ragat, yadnya kepuput oleh Ratu Ibu nggih. Sampun lapto karya nak bekat itu di penatih, pupuk ragat nih, jani dadong ayah. Engkan ada ale kenang wayu lini ya kanggo. Nggih, kenten nang. Sekirang-kirang lungsur nggih, ampura tiang nak tambet, yang ada lebih nih bungkusnya apa? Ada. Nak bawa kena siapa nih tuh ditu banyak bungkus ke mobil lah bawa. Nak nasi katak. Kotak, nasi kotak. Nasi kotak. Pemane ada nasi ngung. Ada buat nasi kotak.